Number one is free, and there's always somebody at the end of the phone at Titarian to speak to. And I think it's really important that we all do our part for the future, for the environment, for our children, help climate change, anything we can do to make life better. Dros y blynyddoedd diwethaf yma, rydym ni wedi bod yn gweld mwy o enghreifftiau o dywydd eithafol megis tonnau o wres uchel. Dyma Jorda. Mae hi'n byw ar lawr uchaf bloc o fflatiau newydd yng Ngorllewin Llundain gyda'i 2 ferch ifanc. Dywedodd wrth y BBC fod y tymheredd y tu mewn i'w fflat wedi cyrraedd 30 gradd cyn hanner dydd yn ystod y tywydd poeth diweddar. Mae hi'n dweud bod y fflat fel popty. Mae mwy o dywydd eithafol fel hyn yn golygu bod ein cartrefi yn boeth iawn yn ystod yr haf ac yn oer iawn yn y gaeaf. Ond pam ein bod yn gweld mwy a mwy o dywydd eithafol? Beth sydd yn ei achosi? Yr ateb yw newid hinsawdd. Dr Jennifer Rudd ydw i, ac rydw i'n gweithio ym Mhrifysgol Abertawe yn addysgu pobl am newid hinsawdd. Beth yw newid hinsawdd? Mae newid hinsawdd yn digwydd am ein bod yn cynhesu ein planed drwy ryddhau mwy a mwy o carbon dioxide i'r atmosffer. Mae carbon dioxide fel blanced sy'n amgylchynu'r blaned, a pho fwyaf o carbon dioxide sydd yn yr atmosffer y cynhesaf yw'n planed. Rydyn ni wedi cyrraedd cyfnod tyngedfennol nawr sydd yn golygu fod angen i ni ryddhau llai o carbon dioxide i'r atmosffer i atal ein planed rhag mynd yn boethach fyth. Yng Nghymru, rydyn ni'n gweld effaith newid hinsawdd o'n cwmpas ym mhob man. Erydiad arfordirol, gaeafau oerach, coed yn cwympo, sychder a llifogydd, stormydd sy'n fwy eithafol, toriadau pŵer amlach, ac wrth gwrs, tywydd poeth. Rwy'n recordio hwn ar hyn o bryd mewn ton wres lle mae'r tymheredd wedi bod yn uwch na 30 gradd Celsius. Nid dyma'r dyfodol rydyn ni am ei weld un plant, ac mae angen i ni ddechrau gweithredu nawr. Gallwn leihau ein halluriadau carbon dioxide trwy newid ein ffordd o fyw. Newid y pethau rydyn ni'n ei bwyta, y gwyliau rydyn ni'n ei cymryd, ac yn bwysicaf oll, effeithlonrwydd yn ni ein cartrefi. Dyna pam rydyn ni wedi gosod targedau i ni'n hunain, a pham ein bod ni i gyd ar ein ffordd i ddod yn carbon neutral. Mwyn cyrraedd ein targedau, mae angen i ni ôl osod cartrefi, sy'n golygu gosod technolegau yn ni adnewyddiadwy neu garbon isel, neu gymryd mesurau megis insuleiddio neu osod goleuadau clyfar. Nod ôl osod yw lleihau defnydd yn i'r cartrefi trwy wella effeithlonrwydd yn i'r eiddo. Mae hyn yn golygu defnyddio llai o egni i gyflawni'r un dasg. Felly, beth yw eich rhan chi yn hyn i gyd? Mwyn ein helpu i gyrraedd y targedau hinsawdd hyn, bydd eich cartref yn cael ei oilosod cyn bo hir i wella ei effeithlonrwydd yn ni. Yn dibynnu ar gyflwr eich cartref, mae yna lawer o ffyrdd y gallwn ni wella ei effeithlonrwydd ynddi. Gan gynnwys gosod paneli solar, goleuadau LED, system awyru fecanyddol sy'n adfer gwres, gosod systemau cysgodi a chanopiau, ffenestri gwydr trifflig, pwmp gwres neu insuleiddio thermol. Yn gyntaf, bydd eich cartref yn cael ei orylygu fel y gallwn ni ddeall ym mha gyflwr y mae, a bydd yr holl elfennau allweddol sydd yno nawr yn cael ei hystyried megis y rhaeaddiadurion, y socedi a'r ffenestri. Bydd hyn yn ein helpu i ddod o hyd i lwybr tuag at zero
ar gyfer eich cartref. My name's Dean and I've lived here coming up 6 years, I think. My house was freezing cold. I mean, get up in the morning and temperatures are like 6 degrees in the house all the way through. I'm having to whack the heating up full and the heat wasn't holding. And then obviously you put in the new windows, this insulation, I've noticed a difference. I mean, I'm hoping that difference will carry on now all the way up through to the new year, especially with cold weather, because I know how cold Wales can get. My house has been a lot more energy efficient since all the work's been done. I mean, it's been fantastic. I would recommend 100%.